Maintenant qu'on sait extraire l'hydrogène sans pyrolyse, par exemple avec des bactéries, ça j'avais donné l'idée il y a au moins 2 ans. Là. Aux États-Unis, ils ont trouvé le moyen de procéder avec des bactéries pour extraire l'hydrogène de l'eau. Simplement à l'aise. Simplement à l'aise. À l'aise, il y aurait une centrale thermique qui brûle de l'hydrogène, qui fait chauffer de l'eau, qui fait tourner les turbines pour produire de l'électricité. L'économie pour la région. Donc, si on voulait faire avec de l'avais, vous pouvez le faire si vous voulez. Voilà donc. Il suffit que des ingénieurs s'y penchent dessus, des techniciens, des entreprises, des machines comme ça. Et vous avez de l'électricité pas chère, à bon marché. Sachant que le prix d'électricité augmente. Donc voilà donc. Voilà. C'est une solution écolo car 002. Voilà.